عن أم المؤمنين أم عبد الله عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم: من أحدث, милла валахь а, ша керла хӀума юкъе даьккхинарг, في أمرنا هذا, хӀокху тхан динехь, Делан Элчано элира боху, милла валахь, хӀокху динехь, бусалба динехь хӀума юкъадаьккхина волу стаг, ما ليس منه, цуьнах дан доцуш долу хӀума, динах доцуш долу хӀума юкъадаьккхина волу стаг, فهو رد, иза дух доьхна ду боху Делан Элчано, Делан салам-маршалла хуьлда цунна.